Yakapin yung sarili nyo. Yakapin yung sarili. Alam mo ba yung nangyayari? Alam mo? Alam niya ba yung nangyayari? Sige, diyan ka lang ha. Okay. One, group yourself into one. Hug yourself. Pag sinabi mo, group yourself into two. Find your partner. Hanapin na ka. Yes. Ito. Sige, meron pa yung mali. Punta mo mali. Punta mo. Yan. Dito ka, Charmin. Musika. Dito. Hawakan mo siya, yakapin mo. Sabi ko na. One, isa! Hug yourself. Very good. Dalawa! Ito. Isa, one! Pag may na-out, everybody say bye-bye. Anong sasabihin pag may na-out? Bye-bye! Very good. Group yourself into one. Two. Dalawa. One. Two. One. Two. One. Two. One. Two. One. One. Ano sasabihin pag may na-out? Everybody say? Okay, group yourself into one. Dalawa. Two. Isa. Dalawa. Tatlo. Okay, tatlo kayo, ha? Kala mo, naliligaw ka, ha? Isa. One. Tatlo. Isa. Tatlo! Huwag mo sakalin. Hindi na kayo nga, ha? Isa! Tatlo! Isa! Tatlo! Apat! Oh. Very good. Ito. Isa! One! Apat! Isa. Dapat di sini group yourself into two. Dalawa. Ayun, pasensya na, hindi ka nila mahal, ha? Ano sabihin sa kanya, Marjorie? Bye-bye. Group yourself into one. Isa. Dalawa. Isa. Dalawa. Isa. Dalawa. Tatlo. Go! Everybody say, sabi ka na lang making one, isa. Very good. Tatlo. Isa. Tatlo. Isa. Tatlo. Dalawa. Ayan, bulilit. Out ka na. Everybody say, one, isa. One, very good. Dalawa. Isa. Dalawa. Isa. Dalawa. Isa. Dalawa. Isa. Tatlo. Ang sasabihin sa kanila? Usugayin dito. Usugayin ng konti. Usugayin ng konti dito. Doon kayo, John. Final round siya to, ha? Magbibigay na tayo ng prize, okay? And now, only two players we need to win. Ilan yung mananalo? Very good. Ilan yung mananalo? Dalawa lang po yung mananalo. Only two players we need to win. Dalawa lang yung mananalo. Ilan po yung mananalo? Yung mas malakas? Ilan po yung mananalo? Ilan mananalo? Dalawa, ha? Dalawa yung mananalo. Upo ka muna. Mabalik ka na lang, ha? Mamaya, ha?